ada perbezaan kemampuan akal dengan hati. Ada perbezaannya. Menurut setengah ulama tasawuf, akal itu kemampuannya al-aqlu lil ma'kulat. Akal itu kemampuannya menerima perkara-perkara yang masuk akal. Perkara-perkara yang tak masuk akal, akal tak diterima. Sebagai contoh dalam sejarah, Islam, dalam sejarah atau sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesudah Rasulullah SAW di-Isra' Mi'rajkan, Rasulullah bercerita tentang perjalanan Isra' dan Mi'raj itu kepada orang-orang Islam. Mana-mana orang-orang Islam yang beriman kepada Rasulullah dengan menggunakan akal, maka mereka ini tak boleh menerima cerita Isra' dan Mi'raj. Sebab itu kita dapati ada beberapa orang, walaupun tak ramai, ada beberapa orang di kalangan orang-orang Islam di Mekah yang keluar daripada Islam. Kerana apa? Cerita Isra' dan Mi'raj ini tak masuk akal. Tak masuk akal. Hanya mereka yang mampu menggunakan hati, bukan saja mempercayai cerita Isra' dan Mi'raj, tetapi cerita Isra' dan Mi'raj itu menambahkan keimanan mereka, meneguhkan, mengukuhkan, memperkasakan keimanan mereka. Di dalam agama, tuan-tuan, memang banyak perkara-perkara yang tak mampu diterima oleh akal. Akal tidak faham. Sebab daya akal hanyalah menerima perkara-perkara yang masuk akal. Perkara-perkara yang tak masuk akal tak boleh dipahami oleh akal, mestilah serahkan kepada hati. Kerana daya hati itu disebutkan oleh ulama tasawuf al-qalbu lil mafhumat. Hati itu untuk memahami. Hati boleh faham apa yang akal tak boleh faham, hati boleh faham. Satu contoh yang lain ialah apabila Nabi Muhammad SAW menerima ayat Bismillahirrahmanirrahim, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Apabila Rasulullah SAW menerima ayat ini, para sahabat suka dan gembira karena mereka menggunakan akal bahawa agama Islam sudah disempurnakan oleh Allah. Allah redha Islam sebagai agama. Maka sahabat-sahabat yang menggunakan akal, mereka suka. Tetapi Sayyidina Abu Bakar menangis. Apa sebab menangis? Karena Sayyidina Abu Bakar menggunakan hati. Dia dapat memahami apa yang tersirat di dalam ayat ini. Sayyidina Abu Bakar dapat memahami dengan pandangan hatinya, dapat melihat dengan jelas bahawa ayat ini menjadi satu ayat yang membawa isyarat yang jelas bahawa Rasulullah tidak lama lagi akan wafat. Sebab itulah Sayyidina Abu Bakar menangis. Sahabat-sahabat yang tadinya
suka bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar. Apabila Sayyidina Abu Bakar beritahu, barulah mereka sedar, barulah mereka faham. Memang tuan-tuan, dalam agama ini banyak perkara yang tak boleh dipahami oleh akal. Akal kita tak mampu. Kita mesti menggunakan hati. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, antara kaedah kita mengenal Allah ialah kita melihat kejadiannya. Ini yang dinamakan dalil akli. Allah perintahkan kita, Bismillahirrahmanirrahim, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu tidakkah kamu lihat, wa aynama tuwallu fasamma wajhullah, manapun kamu lemparkan pandangan kamu akan rasa wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi salah satu kaedah kita mengenal Allah ialah dengan menggunakan pandangan mata kepala kita. Yang keduanya dengan pandangan hati. Pandangan mata kepala kita untuk memandang zahir kejadian. Pandangan mata hati kita untuk memandang batin kejadian. Bila kita gunakan mata kepala kita, kita tengok semua kejadian Allah di sekitar kita, di luar sana, pokok-pokok dan apa saja kejadian Allah, yang kecil yang besar. Allah Ta'ala beritahu kita, fasamma wajhullah, kita akan rasa wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi sebenarnya tidak cukup hanya kita menggunakan pandangan mata, karena kita ada hati, dan hati itu ada pandangan. Sebab itulah Allah berfirman, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Sesungguhnya orang-orang kafir itu bukanlah buta mata kepala, mereka itu buta hati yang di dada. Ya. Akal itu di kepala, hati itu di dada. Jadi apabila kita mau mengenal Allah dengan cara memandang, pertama dengan pandangan mata kepala, ini untuk akal kita. Tapi untuk hati kita, mestilah kita memandang dengan pandangan hati. Sebab itulah Allah SWT perintahkan kita, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu tidakkah kamu lihat. Kalau dengan mata kepala kita tak nampak apa yang tersirat dalam kejadian diri kita. Tapi apabila kita menggunakan pandangan hati, insya-Allah kita mampu melihat apa yang tersirat dalam kejadian kita. Tapi tuan-tuan, hendaklah kita faham, penggunaan mata kepala dengan hati ini ada beza. Penggunaan mata kepala, asalkan mata kepala kita itu baik, maka mata kepala kita boleh kita gunakan melihat apa saja. Tapi mata hati, tuan-tuan, hanya hati yang tertentu saja. Kalau hati kita ini berpenyakit, kita tak akan boleh gunakan hati. Kalau hati kita ini keras, kita juga tak boleh gunakan hati. Kalau hati kita ini mati, kita juga tak boleh gunakan hati. Kalau hati kita ini lalai, juga kita tidak boleh menggunakan hati. Kalau hati kita ini buta, maka juga kita tidak boleh menggunakannya.
Hati, jenis-jenis hati ini semuanya disebut oleh Allah dalam Quran.